Pan ddechreuodd Rownd a Rownd o'n i dwy stôn yn sgafnach, o'dd 'y ngwallt i'n ddu. Deg mlynedd. Pen-blwydd hapus Rownd a Rownd! Pen-blwydd hapus i Rownd a Rownd! Pen-blwydd hapus i Rownd a Rownd! Pen-blwydd hapus! Mae'r gyfres ddiweddara yn wych a dwi wedi bod yn watsiad o ers pan o'n i ddim ddim o beth. Dwi'n enjoyo fo because mae'r plant i gyd yn wylio fo a dwi'n cael amser i relaxio. A mae o yn llawn cymeriadau cŵl. Dwi'n ffan mawr o Rownd a Rownd ers blynydde. Dwi'n hoffi'r rhaglen yn fawr iawn. A mae fel pethau sy'n digwydd bob dydd yn digwydd yn yr gyfres a pethau. Rwy'n hoffi Rownd a Rownd achos mae'n ddoniol. Penblwydd hapus Rownd a Rownd! Fy hoff gymeriad ar Rownd a Rownd yw Jonathan. Um, fy hoff gymeriad i ar Rownd a Rownd ydy Eifion. Mae o mor neis a mae'r peth mae Sophie 'di wneud efo wedi frifo fo'n ofnadwy a dwi'n meddwl bod hynna'n ofnadwy o gas. Kelvin ag Osian. O, Dewi Pws. Dwi'n licio Sophie ora. Islwyn. Beca. Kelvin dwi'n licio ora. Michael. Eifion. Kelvin ydy'r un mwyaf doniol. Jonathan 'di gora heb os nac oni bai. Yr un mwyaf doniol ydy Danny. Islwyn. Achos mae o hyd yn neud fi chwerthin. Michelle. Kelvin sy'n neud fi chwerthin. Um, fy hoff deulu yw'r Walshes oherwydd maen nhw'n cwmpo mas trwy amser a maen nhw'n really funny. Pwy dy hoff gymeriad di? Dwi'n licio Claire, dwi'n licio Jonathan, dwi'n licio Islwyn, dwi'n licio... O'n i'n mynd i weud Islwyn! Eifion, Mal, dwi'n licio nhw gyd! A fi. Chi gyd yn grêt. Gas, ach mae'n ma gas, ac mae'n bwlio pawb. Kelvin wrach, mae'n mynd dan yng nghroen i. Kelvin. Sophie dwi'n hoffi. Fy gas gymeriad i yw Michael oherwydd dwi'n meddwl bod o'n stupid. Uh, o, oh, Gaz. Gaz. A Jen, mae Jen, ond dyna pam da ni'n licio Jen, ond mae Gaz, mae Gaz just yn, yn horrible. Jackie sy'n dweud, achos mae'n jyst rhywbeth amdani sy'n bach yn gas. Gareth oherwydd bod o'n gwerthu cyffuriau. Cas gen i Gaz achos mae'n horrible. Gaz. Ie, yeah, mae'n ma, ma gas iawn. Fy nghas gymeriad yw Jen oherwydd mae'n rhoi bai ar gam bobl eraill o hyd. Fy hoff gymeriad cas dwi'n meddwl oedd Roger. Pan oedd hi yn y gyfres Gwenllian, o'n i'n hoffi Gwenllian. Dwi'n licio y prifathro. Penblwydd hapus i chi gyd ar Rownd a Rownd, deg mlynedd. Nawr, da iawn chi. Wi dal yn aros, cofiwch am y gwahoddiad i Caffi Sgram. Le ma fe? Sophie, rhwng chi a fi, a sbiwch yna beth dwi'n siarad efo chi, yn cael dod i drin yng ngwallt i unrhyw amser. Be am y gyfres? Catherine. Beca. Dwi'n meddwl bod y bechgyn ella yn ffansio Sophie. Penblwydd hapus Rownd a Rownd. Fy hoff hunk yw Chris. Dwi'n gweld Gaz yn hunk da. Osian. Osian! Islwyn sy'n lysh. Am fod i ben o'n sgleinio. Dwi rhy hen i feddwl am hunks. Elfyn sydd wedi mynd erbyn hyn ond oedd o'n bishyn ofnadwy. Helo Rownd a Rownd, penblwydd hapus iawn iawn iawn. So ni yn hoffi Ffion neu Aled i ddod yn ôl i'r gyfres. Cadi, o'n i'n licio hi, dwi eisiau hi ddod yn ôl. Mal. Um, Fyswn i'n hoffi gweld um, Ffion yn dod yn ôl ag Cadi. Swn i'n licio gweld Ffion yn dod yn ôl. O hoffen ni weld Gwenllian yn dod yn ôl i'r gyfres a creu twri, twrw efo Eifion. Um, swn i'n hoffi gweld um, Ffion a Dylan yn dychwelyd yn ôl achos oedden nhw jyst yn gymeriadau da ac yn gwneud stori, storïon da i'r gyfres. Penblwydd hapus iawn Rownd a Rownd yn ddeg oed. Penblwydd hapus i Rownd a Rownd. Ie, yeah, lan a lawr. Rownd a rownd. Os rhaid ti sboilio popeth... Gwranda, falle gai gyfres yn hun ar ôl hyn. Ie, ie. Penblwydd hapus, rownd a rownd. Rownd. Eh? Penblwydd hapus iawn i chi griw Rownd a Rownd, a phenblwydd hapus i ni ar ffael hefyd wrth gwrs, achos fe ddechreuon ni ar ffael a chi ar Rownd a Rownd ar yr un diwrnod ddeng Ac uh, i ni yma o hyd. Wel, mwynhewch eich diwrnod mawr, treni bod i'n rhy bell i ddod i ddathlu gyda chi, rili. Really. Oddi wrtha i a gweddill y criw, penblwydd hapus iawn.